cement according sabe ya woto a unu woda there are a lot of estate okoto a enje ne nsu aninu ato okoto a enje na enwo apurugu ade de yegina ehese enye ekoto te amodini bom ede ma se woto a ehwo ni munyam hye ene hu nhira ebe dia nyame nhira sa wo fa number na egu ase na ne home for edins awoso eye home estate and block factory afensu biem ebia wa amanone wo Ghana open prota to prota dey prota eni echi prota eni ba bia traffic wa enu ntini efre home no efie de ye dia prota bia wo pe wa santimem eni nkura atwa nwahia de ebetom ne aboa na yama wonsa akabi ye dia efre ne se ye se gina mo hene ne ye list bi bia de man asase kakraka ya mitwa kire ni nyina asase kakraka ni nyina eda tek ya tek kuma se tek ya tek area ya na wo brania mo bia bo so da form afenso what of brought ni bi o amanane wotimi mesi fienzi so sanse woni obi a wogini di wodi skamba busuafo no mbodi enamfo power wo fa mi gina ma wo se bra home estate and block factory hwe your company no on company kasia and on workers no bia bo adwuma no wo bana ma ye order so fa me 20,000 of blocks ye calculate ni de ho bo ama utu ato accounts ni a show 2 weeks 1 week 1 month it dependent orders ayewo e bi kura beba na otira ye na order bia ni ho a ene ne ye ma be 3-4 days ye betwa blog no ye de ni nyina egu cars mu ye de akogu plot so afi wa po bi a wo gidi di se o ma we se egu so keke na ye hu video di a kire afi won say indeed o do ho abokupa in fact se o twa blog no gusu wie mpo ni ye de ko na wo gi ye di a yetimi gina je wo dan plan ya say si fie type a wo pe di amount because ni papa ehun enna ni anu kwan ye uyo odwuma ye ni bi upe fie mu a ahan e de adwuma udi bie hospital udi fa workers akotenam oba besi eye home estate and block factory so a ye be ma ofie ni bi efe nso wo fie ni bi person nkofo me han uni ba bi de fa fabra de bo hu de hudo de ma ye de ama han e de ama na bibia akotote de ama open dan han singing room self contained dobro de dan bi a ope bi a na be see eye home estate for so ye be di wani e de wuda ba bi because we are from home so we believe home brefie na bra be di wani brefie be bossese brefie be transase brefie e be han dan na wo be ye hia e number de gu ase no krase munti ya hanu se obi e di nsawoso obi e di ni dwuma wa ha e jama sase pa manso na ho ye man dan pa amodini wo e man blog papa servicement akom usa ye ho a wayra frɛ na ye no ni nsawoso makra ba Adofo aha eye ban heba center aye to yensa afre obi bia se wa wo ehaw ewo nnompemu ana won kasa mu a wohunu amane no bia waso do ani kire no eye ban heba center ye arthritis sa na boni beka no ye hwe infections a eye nnompe ana se cancer eye nnompe ana kokrama eto nnompemu abroni beka cho se osteoporosis no enu bi na ye hwe enti se wokase no ebi ehye nipadua nimu no nutrients anase nuane nura ewo mu no ehi afrimu ama kase na ho abobo ntokro anase etim ne srade esisi nkase na ni no ni nyina no eyi afri ho no mama enompe ne ho ye ne yama wohunu amane ne senti no oti yaw bi ewo nipadua nimu a ba nompe ba nkase se yenka nche odofo se fasa ha ni nyina ebedan yen ewo ban herbal center se ye infections a eye nompe a ye friend osteomyelitis no ebi na ayo nompe ebasa na eyi echim srade ensuo enwoma nkitinkiti bia na se gregro na cartilage a esi enompe nanim no eyi free ho nti ebasa na wode no eya osonkwa betene mfise nompe ni mienu na etwe ne ho na de ya wabrew ene senti no bo hotene ne nsem a enye osori gina ne nan so peso nanta ne kotodwene na aloke ontimi ntu ne nan eno anante ni nyina ne se haw abetena nompenim ba nompesi enkancho se wono haban kasa wotena bebuo munti fasa oni nyina ebre yen ewo ban herbal center aye kira kwan kese anase yatena ye kese pa no ewo kumase atonsu agogo aban hospital na chi ho udru tema ye wola shebi ehonso ubehu ban herbal center ewo ho
udru asafo anase asori a yefre no Faith Evangelical Ministry na udru hope wo se o hwehwe ba yebechi onto free Sprinters Road ba ubesi wo 18th junction ena so ofia Showman ba so a ubesi 16th junction ti ba bia besi bia no wo se ba Herbal Center ya so efoforo e wo Sunyane Polytechnic anase Sunyane Poly e wo no ye ne no enedi enhwani mu udru ha wo se opabia yefre ho magazine ba Herbal Center ya tena efoforo esan wo ho nti ba bia Ghana mfana wo bia no de aka kire ne se fa unompemu hawo anase nkase mu hawa unompemu etutuo usisi echia ukotodwe unanti so enye ye wo spinal cord kaseti ti uno minua echia anase edu asabe mu fise sa spinal cord kase no eno na ma yetimi tena se yetini yemu eno na ma yekoye mfuo mu koye nnuma ubekoto so akon awumu ade ye adwuma eno ne ma yetimi gina brand se obese wo bo anase bia obenante atiafom kinkimdu ase wo bono me patron eye sa spine no ena de edi dwumanti wa wo de wo problem bia no bon se echia ko benkuma na nipadua na echia anase ni fa bon se upper part ni nyina no echima ko hwe ni fa anase benkum obi so de no de akon ni mu a ese ni trase no me patron bon se ni nipadua ni ti hwe fom enti me so spinal cord dompen aya ahwe ni ye na se ha wo bemu a ba Herbal Center ama bobọ mmia ya hodo a ye woni nyina no eho na wo betimi akofi se yade abaso bode wo saa ndompemu hwe ho yade ho haw enti ba bibia ni wo a wo fa wo yaso ye ho a yenye ndompemu adwuma emfa ma wo abusua abchanfo ba se ahaban kasa wotena bebuo mu na ye no kwasam tuodo akinye bia ni ho enti me se wani die mu ba bia wo Ghana fa na nyina wo te ye nka no fa wo haw ni nyina ebedan ba Herbal Center na ye mwa na ye ntu ndompemu yade nyina ase ewo difo ene ewo difo odifo na ye bo awemfo ba da wo tese wo falumba metabo ni din no ono ene na mebe mo akọ na akotie na num asem sima pe na wo hunu se ope ba bi pa ope difo bi de ho akobata no a ye wa difo mu ahodo minimo hawo kore hawo o hwa abodamfo wa ha ene ya ba ha obehunu ni nyina mo borofo oni bie papa na basa so na ene gi se me wo mu se o yare na ba na kache ha ono ama ba bia wo beda na wama waduane adi kosi se wo ubenya ahoto na wo ababa bedi adanse nyame nsa wo ne so ne ma wo ye buradwe ne ntiase so koso na wo pepe bia kompai body a ejape kurum ene ewo se woko adiji se be wo mu se bosumi bia ye all 91 ti bia wo hye bia wetima prepare na wa baby bosumi bia ifia da to so mienu na wo ye no na fa number na egu afidie ne so na frɛ papa yenko ne he odifo no etie na num kasa ketua na bo se wo te na num kasa mpa wo bo ebeto yam yenko he ne mra ya frame na ye bo a odifo awiemfo ba me wo jape kuru adum no nyame de ma ye kwa wo se ye mfa nche kwa media medwuma media ne se me nyame som ne me sofodie nyina me se me hwe nyanka nwisia mobro wafo bodi ana me hwe wo na wo ba no so nya nunku anti ese me ma wo nyame asem na wo nom na wudi na wo meye wo ba ni nya gidie se Obama na se wanka se mu problem na be dey e be sofo gidie ni mu a unso kristo nya twase obi o dey ko wo gidie wo a wo hwe me no wo a wo hwe me se sia wo hwe me wo na me no wo ka sa asem no bra ani achinyi difo ho na si difo ni ho ba bia me wo a olumba e be pie me so no ye ka che wo be yo hwanwa na be ju nsem me hwewura mu ba bi na de beda ahoto be dia ba bia wo beda de wo betena aduane a wo bedi wo die wo ni hweku amese wo de mbra enye chinyi bomode abra na abedu ha wo behu nyame animonyam ene ne kese me number wo hwe machira kwa ade nyame 0243 356583 bra na abedu ha wo behu nyame animonyam ene ne kese amen. God that we are so blessed and favored and then so ebedanya me ase sa pepepe na dom no ayekese wo me no wie ni so a na ye de na seda ye de be ma no sansa brain na oye na na doye e wo ho mayeda minim say gidi ni bi agi me so say amen because enya hoden enya hofe enya sika
enye position enye sebie song edin bi cry na mum no na daroma na wama enen so atome no mienu medi de Diane edu hene ifri sabre ya ekosise na nwotwe ebebode eneme ni mabedwafo entna ye de ko adwumede ene ye de bro absolutely stories making headlines in the world of shoppers eno na ya boaboa no a ebetu bi apito so ama so hu de ekoso e wo social media no ene Ghana afana nyina well my afa boafo aseda ema wo mo Bible center yitwa prese bebia wo bia o se brey wo kasemu edodo wo kasemu ebupen sebie so wade so for ma wontimi mfa sisi ade sebie ebu jenjen eba no pressure epilepsy diabetes infections ahodo ni nyina na se obubotwi na waduru eye ba herbal center o wato nso agogo ayarosabie na chi o so de ne dro be kan ho na be hu se ahaban kasa esan so tena bebo mu ntino enyare wanyina ebedwane ena no pay okrai mu ena edi ko jimede ebro as the PC and Koowaa Home Estate and Block Factory Bishop of Alumba edimutintimpa one must say break. So open a 2-bedroom apartment, open 3 bedrooms apartment, open full house, open a assassin half plot, and now say full plot. Now what could create a damn pom you and Sebi Eddie Siswa Fabedan a home estate and block factory. Now one in yomwa. If you when you start snipping name no open blocks, won't pay wahala beer, Mason Yakucha, and now wencha and assist say open say auto already made a blocks are free a home estate and block factory now one more entebribi and far and some papa one must be will be ano makasa the blocks to be governing no one my bed delivering or edia mamma therefore won't pay we and then I'll pay one must say one sass no one more to take Ghana fine or Kotsama if you ho or con crying if you ho come outside the Nayenka or Boise Tamale and fa may body in the Majahi one says baby Ghana baby ubenya eye wonum and sassano ebi ewo sans almost on bema payment plan na wotu channel kakran nti sebie so sebie nyado so se campo and so one best spread e the amount probably 2 months 3 months a year one be na sa e the amount na won so sebie so sebie nyado wetimi nya baby e de wuti atso and I not pay one more summer so one more a Atenga Junction woman home and I say Koowaa TV and a word dying back home and if from one more now one more and support so and I not pay young fast the bill for na I wa jape kro papa wapo mu say me child be brave me say radio adom ho ye won say oba offers what dey nyina me ho den ma betina TV so na say make say dey na o say won say me so me ho ye papa erade enka ho ba bia wo bia o say odi hye bia na adwene mo eka no odi hye bia okasa basa odi hye bia sebie so sebie nyaado waye mobrowa waye janka ekranfo wonu nyina odifo na ye boase fa wo nyina beda no e wo jape krom na onye wono mwa o so didi obema omu bi edi ba bia sebie so wo mu beda enye problem enti enka say na me ko jape krom ikra no ehe na me koda o so owo rooms bebre ho adan bebre enti benye ba bia dam akoma ato yem wo sound so aye omwa Order for the numbers no really I was screen as an offer na woni odi for na ye boatwetwen komo na emwe bia ese fata no e na no penso odi adomo fefefe o se ba bia obutu obia no o frɛ na obeba e bia na wontimi mkoja pekrom o se frɛ no obeba ho na waba ba ye omwa order for and I don't pay when money aboafo a wo mo asoyasne edi ko ojimedi April before I remember the nation's uncle my adorable Bishop of Alumba Akwaba Mama International Bible Reader Radio Man so Akwaba no Mama show crying and of course before then as well let me remind you that we are streaming live on Facebook Koowaa TV GH we are live on YouTube Koowaa TV we are live on Samdaku's initiative Samdaku's TV now I share Eddie Amaye me ba chow adaroma latter part of the show it be lines not so you can also call and then be part of the program Saso and America will say WhatsApp line na at the screen so of our messages na for faso ye baking kind Eddie Amao me crash system amede mao enano pay and say any pebia what asasi we so ade ba kope and was say wodi isiweni so say obepiem akoweni anybody say if I should use the word focused
mpacho enipa bia de wo ye bia no pem ekowanim me ba cho otimase de pem ekowanim empem enkoachi enka say me de meditaria na awai so I am even tired, I am fed up, I can't do it again. Who told you you cannot do it? Ebia na obade no kra no also wahwe omwafa baako mienu mo na wahwe so obetimi agina ananse wontimi nyina obetimi apim akwanim ananse ompem enkwanim obi ormo adwuma bia oye no onya so mu a anye yenti wapa about me ka mabre menye bi mabre ade ma ya enye mabre bebre kasa no you know that thing mabre min to aso bi no o se wo to aso abre bia nipa baako a eya na mede no ehye ma adwemu ema ni boost me moral wa bra sebie son sebie nya adoma ye mre e wo bribi mo ene his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the president of the Republic of Ghana. Adentina make say if you see him say yem papa wa bra o yes o na Ghana abenya kese no so no okoba akon anye mienu obi ase wadi nkwanim na so sebie son sebie nya ado ekoba say court si da bi yesi wa ni nkwanim wadi ase mi court ni nyina mu papa ya mpaaba o se meba ne prince so. What did you see? It was a massive win in Ghana. A big see that straight away opposition one win ya deno shum bakope let us see a boy boom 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 boom. Now they be made the magic with something no. If this man, this our father, this our beloved wasn't tired, how can I be tired of what I'm doing? Mr. Slow. So once we knew be out there soon is why na me catch or say so won't papa pay ya any pim coin and power it will be beam a dream our dim and prachim be beamo a man for best rate our reading a man for best rate yaw and one prachim I be make I say obi on my or champion and prano and ye mano or fanny a jano. Ye fana na ye jano yo about him say ye fana ye jano ye fa obe try when you are ko wi asing na ma be medi then so still and so be medi na ye jano then so wo de wanya bi wo de sabie so wo mre na ye so gu no wo boy sabie so bi ogije wo so wo kunu bi na ogije wo so wo fi so be nya ho totoro so there will be obstacles. But enumu ene wose wugina kasa uye man ka mene me boy ne yeja wo ho ene ma me ware wadwe ne ye wo sa minya no me da so si ho na wo kra wo dia wo se enye kra wo te ho dia na me de we na minya ya na debi. Put people to shame and get focused and push ahead. Things will be successful for you. Mpacha what some say me crash sama enano pe me de mo ano no e cut across e we dwumem e wona mfom bi ho ne omudi agwa na ba kwa hu se we watimi agina ma me pa me de confusion be to omontem me ka sem bi a e be ti we akoma na ma ti omontem sabi se wanya nyansani na sabi o wanya focus kakra bi a obo se wadwu mu amra asem ba ko ketua bi a sabi so bi a wotie no obi ka kire wa pa asesa pa be na no metie because of assembly our tinti wadwi mu amre papa me pacho get focus and ma bon someone distract so can we say who say be any page na ma minti na oye say ana when you fast pe we break relationship we break you now for we break you baby but when you are focused na wadwi mu bia obon say there bia no obetimi agina e wo bibia mu erade show na onye okesie say na no pay obetie de making me say me am de hye me ho kran me kama on na me kama me ho ne ye nyina no ye be yinhra nyame hra bebre bishop akwaba yeah go dan and then so nyame de ache me yaba you can look where we yes na ya start ni ni be shia say dia dance so bad there on ye edini ye ndi ye beda na se e wo pempen so de nyina beduru etiefo ya hwefo nyina be odi abeduru no exactly already ye dana se na ya chia India doctor e wo se da bia ohwe edumadi no already nyankopon won hyanse da bia na fidie eda ha nkoma na wudie na me de ketua bi beto so focus de se nipa bia ba wa brabom a udi nkunim nipa wonye focus wa brɛ wa brabom o sum na bibi ketua bi tochi wa na aye ne se enye yi
watching one say ko shefo frase ade bi a hyase no so sebe enye ya awiye nti ne be ka tro nipa bi a wotie no se wo hye bibia se atra na fa wiye so wiye na wiye nkunimdi mu ano na ma oye nhia na me ye frɛ wo de po wo he o mo asebita frache o mo ye nsa bebrebe wo Ghana eba advert na no mo start ya na si dabi ba ka bi ahwe ase ye ditum ase ye ntum won twetwedesa later no man ni nyina ade ato na afia hu sika ekura sa dwumadie bi a wudie no nya wo hye ase a ne betima yeye exactly focus na mo obrofo kasa bi o mfrɛ no consistent so nipa otimi yesa bia woko bia betimi akọ nyame wonhyira obi a wodie nyame wonhyira so wa futu ari amaye amen radio man akọ aba and then so yaba radio sise na oji odi etwa beda was sise na e Monday so na mo so de message ya sa so de kwa say adwuma yesini ni aketua sa ade bia o ye so nya determination na mo adwuma ma babo kwa se de na adwenya ne tanta na mani so be ni frenya ti so say masha de e fa mo ni de public abempo sama kwa medie no beta koso se de odo ma pani e mfa so to so e dey awa yeah se se also best have pepe get focus and don't listen to distractors. What I say, we have a lot of people or more distractors. You know, maybe we have people like that. Me yam wujai. Hey, catch on one say any mean so memo ferry. Mema won so wa bra as will be or person they be an bit of form. Nani pano so person when we say what person me top form. Now bribia no general national bomb into wo sebio say those no anama. What you know so sa so ni pano. Dia wo hwehwe no enye no. Enti wunyai wonim so no so boom. To wo bomb no ono so boom. Ona. So you see when you are able to stand obey instruction. Well, answer na me first story be my main house is streaming live on Facebook Koowaa TV. We are live on, of course, Sam Darko's initiative, Sam Darko's TV, YouTube Koowaa TV. So Facebook is Koowaa TV GH. Of course, I beg of you share for us na afu front so enya one for first story making headlines on today's Koowaa Show and say now what you be about kwetwe monte money and I ebe to just say ye nua be ma sinitwe ne friend no say Salinko what sa abo abrante e friend say Ghana Jesus na me boostem asom e ma e ho sem ekoye dija ama 42 bi e de ma e Salinko papa na ene Salinko so aba abontene aba be kase sebi so sebi nya do slap na me bo e Ghana Jesus no enye trend bi na me poni mum me sheda minim de meye mea and I'm sharing na so like seriously. Let's watch the video and come stay with us on Koowaa. Guy, so as someone ofi unyano. Onso nim se me no wanya case pay. Abia na ya bo dieta no. Na say cultural ship. Wonim se momoni ni okrani. Pay me no case ya. Ka fa yemi no nyina ko one stage. Nanka memi nimu wa Yesu no. Na wo pa asema ma asema sinti go say open it. Where you jump so that means he was part of it. Where you crown director pa. Na mtu me challenge say me ye adwuma na ma ho ate. Ko and you slapped him. Slap who? Acting slap. And people has taken it serious. Yeah, but he got angry. Who got angry? In the story itself, no. Biblically, no. Bro, Yesu one to in back. But in your case, Obo Ubi, yes, and and then me video about I want to ultra better, no? What is that? What is that? Me put some DNA bia. Yes, and I am born pay. No, didn't she? One shadow, one try. Yes, in the 10 and out, one other years to the with all jokes aside, yeah. I think before I call failed in the son,
rehearsal time between belt egwa wono ne most of the some of the soldiers in why him feel so omumu ni ye nti me amatwem belt amebu. So can I put it to you say it was your intention to beat him? Dampare na waba no why na adwen say adwuma no wo ye no baabi abi tina wo ka kon me si twa so wontie ni ba no palia semunti na ma me ya asem ne sempon so still unim pare. Salinko na me salinko ne ko acte mpacho koso Chief Padmos ni Jesus ni shia ti asem na enye court case omo shia we umofia umofia stage saliente. And it all jokes aside, during rehearsals, me name Busem planning say we would do something serious on the stage. Boot for boot. Former president, what can I say? Boot for boot. Boot for boot. Thanks for correction, former president, general. Boot for boot. The planning boot for boot say put a dear cry but. To hear you spread our money, na kai guy na ni able. What I say, Koya basa betu me. Now correct. You planned with Mebusem. Yeah, he even came to bring the plan on board. He brought it. Yeah, he brought it. Oh, okay. So it wasn't part of the story. Part, but not me who quite say me to my bunny. I understand, but money no only a plan no. And your part, intina na ye bad them hona. Na atise ohobu microphobia say I don't want to mention them for them to be popular. But between money dey na mo sre because omu nim ni anamaye. Na ye kwade da se kra na mebusem no obo na ni se me free state say the amount for be fan serious na so we na akra sin we na akra pictures we be go viral because abrofo kra be fa Yesu awatima to ne nsa bi kra na abrofo no be fa BBC nya wo be fa. So it was planned. It was planned to be serious, not planned to create a stunt. Palia semunti na ma me ya asem ne sempon so still unim pare. Salinko na me salinko ne ko acte mpacho koso Chief Padmos ni Jesus ni shia ti asem na enye court case omo shia we umofia umofia stage saliente. And it all jokes aside, during rehearsals, me name Busem planning say we would do something serious on the stage. Boot for boot. Former president, what can I say? Boot for boot. Boot for boot. Thanks for correction, former president, general. Boot for boot. Salinko and yeti Kano Bishop. They planned, and most of the time, I know my you yeah, this so-called styles they plan. Why? What for? Na running and go bon in Shram, and no plan. Na midnight so the can say, and you be at your matama, if I cross a plan in a year, and ma or mama name how. Na men find show mutim say, Una be a celebrity and onya begadia. Oh, I prefer be from Wabontia or Modo or Mofa some serious. Okay. So what does uncle for now? Pretending you be a do how Yalie and I said you woo a bet will be so. Alright. I dare be to be a muye. Will be better me with some fun. I want to see a selling good fun as share. I done and talk at the idea one. Because of boss now. It means a boss go easy. Sir. I didn't send baby back. You almost you know, Monk energy and a sabbat project, Idia or more premo. I said, Unya dimpa a year. Esne ahunya. Proverbs 22:1. Dimpa. And was a wuye. Esne ahunya. Nen monyam yesne jotani sika. So what you say? This will be a wood dimpa and a papa. Sabita fracho. The link of moving our big chan Ghana. The move sabe comfort we and the pada so cry because now you good. And mamma would went mom protect said you know. So Kobo ni assume stage you know. And what created sabita frache. Enkofa how mara ewie ni nyina achi ne bi si na no pae ne ade se bonu nua kreti ade kura head abon ma na no pae ndi edomo aso se mobi zom so sa na tie se bi woni ne kopra na sa na se bi omimi na ni ma obi ahunu se ne yakoso na se how bi na akoso na etodi omo ara na omo nim guase ada bi ada omo de gukuma wood industry ye majid onye don dumalo onye ye prane ade bi sam na to this extent
no be unu se obi ko bo obi ma me just anima no aya me ntiase mesre on se ko mo pe trend papa dia omo nyina omo nya ni papa dia di omo no nya ni ye aye ni ye na ma trend sabi mebusa abe ga na di dia de bebre wo what man sustain dia what man ma dia no ban na sabi ta frat obi afro se bra be you pan share you nyina ko wan si nanka mimi nimu ayesu wana no kura na ya na ya mama asem asi you ni pa bia wo ye Colossians 3:23 pro kra na ye na hu se wo ya no ye pa ise urade nsem na benya padade se aketia it is only we nyina na se went man nya hwe ama urade na afia duru se ye bibi dia kai Kristo wu ne nso ye ne ye do na represent ya na nim guasese na akogu ho a Kristo prince sisa so sometimes mo ye ne ma bi comedy ba mo ye the farm na ye ema mo ho o di asem na se the papa ni wu na so practice akọ bible man kan jo se sa na o ye nti ye no nko ade ye hye na nimunyam mo se o me wo ba bi obeye actor no ye nda biara da afidura no ye nkai dum bi mo no wura fie urade no ehunu se bi urade bi wo ho ade koye concert say kodane ntokwa ese Yesu no ye concert Yesu na atimi bono no abo bia ya na me hu sense bi ade ni meki owie maka mo sire kenkan o se bibia on so be ka se obe bibia on sa ka se wo ye no fo ahoden ye na adwuma eni adwene eni nimdie eni nyansa eni asamado nipa wu a obekọ adwuma ni ho nimdie ni ho nyansa ni ho asamado ho disambre ya wotiasi a okura nimdie kura nyansa na wo ahoden no na ade bi a wo ye fa ye hye osoro ni monyam tumani monyam hye enie se ni pa we so dana so pesika opeyedi a papa no obon paye eskyere no ti wo hunu ne mobo aduru bia bi kitu abi so wo ye bibia ma papa na no ye nanim guase ekwan so nti ne omo aye edomo nim etwan won se mbe ya mo man nyina wo se mo ko no obi adi ya odi ama obi ise obi akakasa bi ama sabita frache abaye salim ko tamfo ko no nim se ya asempa obi akakasa bi amna ko ye Ghana Jesus tamfo ise no nim se sabi ntokwa pa na esie no na musumu nim se ente sa no e de na mode ye oman no se na musi ye omadwene be kakra be ya de bi na ete sa unya sombo afo bia se bi sa de pitro no hunu ya ase ye nkoye mi kokon ma wi abe kyenze se mo prane se mo be ma IGP mo an kura adwena ye ntanta na stam no obi na de se ka be wo na IGP atena se mo ba be ye kasa de ato abon se ni ndia won fi osusu se this time nso na mudi agoro ko baza onifo e mo na mabosa asa na to e no wo fa so ye be som za gudie mfi o mabrabom ye serious ye man ye serious we ye comedian na nchesa ade bia ho na wo so da comedy adi e ba bi wo me ye hunu se na chelu ye nipa e na ba bi wo ye hunu se we ya adoma chede se mo koso ye ni se dia kuma wudi ani munya mo mani ntimi ntrase da ye be sere se mo obi bi bo ho ban na timi bo mo a wo be ye Ghana di saso di gidi bebiri kanu na protect ka lockdown nyana wo create scenes anke nipa hu se Ghana Jesus unie uji di no akotena ba bi no monyo ma ade na tofom afa na wo ba be prefofro e di akofa ba bi aba be nipa ehunfi na so me say how does it mean say one more anye bibi for trender e mancrofo still enka wo mana na menti ase no na menti ase o so do chewade na ade nimdie nyansa ani hunu moto ho enko ebezi na wani boss linkwan no say o ya artist ewo Ghana Jesus hu na abehunu etidi efoforo na mu create ya ni munyam a nipa besa nya ba firi mu faso de bia firi ma ebe ma mudin na tena wani etomre bi a ade bi wo koso a na ye dia dan se nipa adwena sa as a plan and yamede my for ade na ode ache on plan na sa jese nka ade am go plan as for serious awa wo se kan say na wo de bono na je na ni kosua so na je na ni ne pa ya na wa ba ye ne den ubufu stage on so wa prikugu Ghana Jesus na afa ade bi na sabe salinko mfe na chokocho no da ho na agro na mo se mu di na ne de e do mbe ka asere ne because obi anya nsisu aso boni bia but tena ye nsisu aso boni no ye nyina ye mfa ni serious ye be hunu se omo de saa no mote enso na wu pra enso na wu onzi atia na yite efeti ama jete feel obeka na nkofo ye so na ade ndi ni ko wu di abrabo de nyama di agoro bedu tama ye serious no nipa be fa na agoro odi asem na se ndi ye be sere omo se omo anim guase omo akogu omo no mo ntrase nye interview mfansere asabi kuma wud nye yankwan ya jimi ye kuma wud fon kwan na uko Nigeria comedians ni bia jimi chese be be dia ma Mr. Yibu se ye be Yesu sin se ni ade na frem no se ho kura
se beta flat wo ko bo bia ma na bodo so ma na te yaw aya no comedy ways no no de be ya de no asori yakọ de ba bi enso mo nko ade on be ya bodo so because me nim trend kro mo pelu wiase asebe oye papa oye fa oye bone so a oye fa ni pa guo bia betwa na asase so ansa no fira asase so akọ ka matias ide ndi obi ya de na mtunu puka ka ma yimani double kama yes double baba sa pepe or for you bibia trust me just get serious I love that one because I na yentia same pimpin no your stars no one star we pray say you know all these things will not be like that anyway second so I'm a bro and I no pay make I say streaming live on Facebook Koowaa TV GH. We're live on YouTube, Koowaa TV, Samdako's initiative, Samdako's TV, and so you're live, and when I was share, Eddie Amwaye. I bet you say, Road Minister, Eddie Abeto Abontine say, this time round, Ghana, our president, His Excellency, Nana Addo Dankwa is going to fix most of Ghana roads. Well, if you video. Kuse Junction and so many. No, before now, before and after Edukrum. No, Chesenia we drop before no, we drop before no. Now, while open up road no, Obia Uhua now when yaji. Can you imagine say Obi we kwani now what the road furniture na beba home. Now the road line marking the better so near there. One way I better for a go come now was started from Krakai. Now all the control junction no sign up back. So Obi anybody and this long stretch, you know, and near Ecosino, you know, I am told is the total length for New Year 36. Yeah, 36. Yeah, I think that be extended because I initially 25. I think, but 36. So good work, and the entire stretch. And yes, oh yeah, no. Peace. No, or like some we are experienced from some contractors or yeah, you make a crabby now a question fee. No, in Tuamika, no or no fee site. Now, now you're two side baby, nabi. You know, and what tackle the entire stretch, you know, entire from one point to the other, and a baby activity cost no yes we job be basa side drains now or yeah machines gusu strong machines this is why because the engineers are happy working with him and kakra ebedu obiaso the way President Akufo-Addo aban attack roads na yakase roads anye na yegina so inko all activities na bibia all the road sector e bia say you build bridges yeah interchanges you know you building roads asphalt overlays numni niama say graveling ni na your road activities so nti obi anto ne boss MPP aban na Akufo-Addo aban waboa pa nipa yewo okre constituency ene ye baako ena se dem nyama hu no even though e kwan no erade through okre no ye je ha yesma hu bus betwam ekopando ekohu eko akosombu happy working with him ena ye tere bishop when we say rose be break ekoso e Ghana abio wunwe sa kwan bebre ye am can say I won't just say adequacy say wo ya de na onye nwie ya me hunu but what we say omuguso ya be yes bia na be sa say na ba ntimka se me hu ya sa na me pa e be sa say na ba me badanyan ye nkwa ahodo da aban se na wo adaja me mfa onjini udu ahodo da aban abonso maguso kama a chese sabi sika wo ho eni ye ja contractor se onye se ne ye pe o mani ya wo za samra kosi be besie Uber drive on ha kama udu da ba kru na no ye dia hande danyan ko hwa mna atwa to ano ho a ese bubu ko ta na ko video gwatima gu ni ye no ho dimpato road ben ye no actually ya within 1 year be se bubu abesi ne bu na for many sika de sha de na se ye nwie anya me nkwa akire wa ukrom se wo ko se beta frache ye fro se mpa
kwan so obo ase a wa woni se na ado ayade aye kwan yi antam kese kama saa ne bo hoketua bi ne wo ho no omo ye ne dai na ya beti te se ya na de ka dua no agye asimfutuo nim no agye asim na no su bubu enu se ni afe mfie mienu no bo se no so se bubu ase kwampa gana na do plan ode ye ndi ade no mo mu kosom mo nwie anya honko akwato nsuko he obekoso kama na oduru ba bi na yese no akodi obi diem na abedi obi de na ese bubu ni o maye no na sa ade ba na chi ba so mo ye de o danyan anya ade bi o anya 4 years ase mo skanda ho anya 4 years ase say ebia say ye the 4 years na be ya I'm asking say one who say like omo ye na wie na omo nwie that's what I want dan ye dia me se ni nwie na do we 8 years aka tu pe wo ko ndi da be enti ya kasi ehun so omo ya obi abai o ya sa na oja no obi abeto na me ka cho say omafo omo ho adwene sa na me nim no e ba o nwie na we so abenya aduma ni bia ye se be ya da bia da Ghana mpuntu ntimi nya complete anka se betafa sika kura na eni ho na adede na ni ba obo ase de ye so na o se me de me mfa ka ne nko bia contractor age obo ase no de ahodin ni ma ye hu si awie bu ase ate ye se firi ho a kaka kama na afa so ko no ene ketua bia hye ne bo won ke nya nwie e de ye si ye no kwan ya de tawo atwen ada party no nso ba wonya bibia didi ko obo ase ye friends da ban dia mechiwi kwa tonzu ko he bikurum go so kwa de bobo enye saa akoduru kuronim aya 8 years ye de man na adodam ko akufu ado ye 2 years no de be complete we eto me bia yan se kiro mo nkan kiro mo mu se ne mo ye no ye temamufo ne ye hunu to mo wo mo bi o mo ame aya lade unu zo ko video bi ye mo fa se adwuma ko video bu ye bia wagyan aban ne de ne kagasi ontimi ntua ma ne to luzu ntimi nto aso wagyan amane sabita frache o mu kranom didi me ye bi di ne sika na loko to mu ntimi ye bi ni biem a contractor guy tifie ozo o share boso obeto aso aye kwan ni nyina ndi da bai Ecclesiastes 7:8 Ecclesiastes chapter 7 verse 6 asamawie yes ne mfiti asambia wo hye ase a awieye no eye tense wo hye ase no asam na wieye o eye ten mfiti ase so resource and capacity atifi road minister won say ana do ba wa ya akwan a wa ye hwe yi de no complete we de no complete obotre kura na yetima wie no complete ye kra me because I know the offer so obekwa akodua somdiem anya kwa we wa ya de obi ebiem kase kama offer so wu ni na hi no wato anem di kwa na wai na me no nya na ko otu ma me mo hwe obi ebiem kama nso da ho di kakra wa ye na be se no ndi asem no ni na wie ye yesene se de wo hya ase ntoboase honhom yesene homaso ntoboase honhom eyese ahomaso honhom odi ase di se munya abotre ko kuma bi ho na mutimi yie na abotre mu na mu wie ya ka ye ense so makwadi san bebre mi ehunu se aban ne ba wa bo adwuma na mu dia so kwam edi ebe sira mu nyatan yo ye tu aba mo ma ye ya do mu tin ye to mo mo do mo ba kakro mbetimi asom no ma som wa wo mamudu di ye ka to se wo madu no emu maako mi ensa tima wie university a eye ni mo nyam hyesene se mi didu ni nyina ko university na menti ban to so mo ja betina fie o sa ba ata ni pa hunu se wa agire mu na ho me for so se me madu nyam do mu ko school bia me crash do mu do from 100 level 200 no na mi ni ska bio o mu so antima amoa mo no mu nyina betina fie crash ni wabusuam ba dis kan ka tribo mo mtimi complete ya ko mu kra ba be so avo from nsa ndu pe crash fo from abusuam betima pontetre no ama mo pie so mo abusuam crash I understand there. You never be as a really a true about when you're to man and put to the pay when I know back home. You can put it, you wouldn't put to na, you catch you. The road minister would have also. Can some man to answer by the call said you see a job when I will cry about our Nunya. Where are you campaign? Oh, you're crying, what tower, Unya? Contract on your dance, yes, I'm on a bus. Send Chalbert up a trail good come, other non to transit trade to trade. I am classic for no. The statement you only class a babonte. He said, yes, you can come and enter me. You will be a tibia over top a trail good kermukeke. No, I had a could tell betray. And there was a crown where dream at me to the sense, we a man or don't want you go to the battery. Eh, sort. But no, my Becassa. Omuba says, I am because I want to young wizard. Yamiko Camini, a catcher, and Cabam than I am do. No, Becca. I said, we'll be no classinia, a unicorn choir, or the car bed off could tell the treasure or has a crown I comment. No classinia, one I bet that's as soon as. There's Mamma, dear, be one here or money watch it.
nti ehunu ade na ne ho pre ade o se se binkama mpanyini ye ade o se ye MPB ye ade o se asambre ma bi ye no ehunu na ye ni gie because intense wo ye mani ti basa na do dan kwakufu ado adwuma de wa bobi mpanyini se adwuma ye sini eni akatua nti o ma adwuma ni nsi because aka 2 years pe 2 years no so ne ma wo mbebere to anyere ne ho obekọ no ade bi ntimi nya complete nya de akai no efie se chese ba kama zwe ye se de yesi ye ekwan was starting kama ni omo ba mu one time ene no so wie ye ekọ 2 years pe o de besere no obibi dua okotena fie a bipo betimi de abo na baso akai na onso jangum na mere ni sua years na ntimi anya ho 2 years na ntimi nya he nti omo na ni nya dren na onyo no betimi se ni opim so ka kire no and that what fie wa jinidi Proverbs 16:3. Fa onyuma share adensa. Fa onyuma wo ye nyina share adensa. Onhihye ebeti. Eba se man hihye bi a wo hihye ne tim. Adwuma wo ye bi a fa share adensa. Na wo hihye ye no timi atim ama. Nti ombam ne hihye bebire na gu okwam so ntimi ntim. Ye so we mu kakra ne abo ade so ye later na ade agu entim because ye awurade asinchen. Na ye ya de enim de ne ya dwene na etoto. Tini ameka kya ne se 2 years no fan hye ne woni munyam ogotena fie so oluma kan na ato so nya sabia ne papa kofu aka na ato so opie na comment bebe akire no aboa na mo no so kan bibia fo bi don wetima ka na kufu betima ka obi asem we president oba ne nkoya ye frɛ ne interview okasa uzo oto na wosegu no wanne akire so no anko betimi aye dise goba se bere bi baba na man ne nkoye na babie wa na sabi esuko no ma bi betima bedi watam so oba ba ye de ya then na we di fo baby wanya ne ba on so sole pro ni ma yes said e mo frɛ me no se ne ye hu se ye papa no kasa na mpo wo che ya anko be ye eno ne wani mo nyam hye oluman to mesere no o mo hye se de o mo kasa nche Ghana akwan nyina aka 2 years to mo ke kan mo no mo nya ne betimi ntam all right then enti we come home bishop say what mo ye na mo nya nsi to no hu ne se mo nye if you say adwuma sini enti munye nsi bikombo ase de mo aye amenasi enti eno so mefe mefe enu na ye hu se mo aye bebre no e de be mo abaso me I don't support any political party because those time no do kai na ma ha adwene de bi obaba menem sa be bi also de be 1 hour na kokran ha wo 2 hours 2 hours 30 minutes kra ene beko enti na mo aye mesra mo ye hu se mo ye bebre me de mo hu enti munye nsi oya bedu baabi no na wa choke mo aye anwea kwanta to oba bridge no ho no mosi ho mo twen da ben wonnam kwan papa no so a wo trasi ya se the bishop kan na wakwa akopi bone so gbagbagbagbagbagba ansa na wakoto foforo so nyina no eye adwuma sini enti ade no mo ya na mo aye si na aye kama mudu baabi a mo se bridge enti na mo gya ho se beye ni 2 years 1 year that's average no kwa nti na monto aso ebe den ene yakase mo ya idea it's very bad so complete for us so that we can also applaud you why I got am penny for your sremo but we come first break when I come back we'll continue stay with us we'll be back home me pa Joe I am the nation's uncle of Bishop Lumba Home estate and broad factory that power bobuano a bit biara asabi opesa wo mre fie na afi wo boss say bi na hu say yes ampa esu mi fie ni no e home estate and broad factory and e de sa ade ebrewo wo estate a ebu mi nsai isu bonkum ni nifa nyina yenya na ye da no ye boa ma wo baabi ebia na oni adaje ebia wo amono ne wo akontrum o befia yesie wi ato because unyi obi ani a wo ba besi eye home fo so a beboa ama estate tiapo yenim se sikape ya yenim fifire hu asem bible so odwuma yeni bia na katua asem amo odwuma yenim fifire wi wona wona senti no wo fa me ami ko gina ho bia ye si dan ehwe hu se ye the blog papa dey cement akodan se ba ya woto a unu woda there are a lot of estate okoto a enje ne nsu aminu ato okoto a enje na enwo apurugu ade de ye gina ehese enye me okoto te amode ni wom ede ma se woto a ehwo ni munyam hye ene hu nhia ebe ye dia nyam nhia se wo fa na ba de gu ase na ne home for edins awoso eye home estate and block factory afensu biem ebia wa amanone wo Ghana open prota to prota dayi prota eni echi prota ni ba bia traffic wa
enu nti ne free home no efie ne ye dia brought bia wo pe wa santimemu ene nkura atwa ho ahia de ye betom ne aboa wo na ya ma wonsa akabi ye dia efe ne se ye se gina mo hene ne ye list bi bia de man asase kakraka ya mi twa kire ni nyina asase kakraka ni nyina eda tek he ya tek kuma se tek he ya tek area he ya na wo brane ma obi bo so da form afi so what of brought ni bi o amaname wotimi mesi fie nzizo sanse woni obi a wogini di wodi skama abusuafo no mbodi enamfo apawa wo fa mi gina ma wo se bra home estate and block factory hwe ye company ne on company kasia ena hwe on workers no bia bo adwuma no wo bana ma ye order so fa me 20,000 of blocks ye calculate ne de ho bo ama utu ato accounts ni a show 2 weeks 1 week 1 month it depend orders aye wo ebi kwa baba na otira ye na order bia ni ho a ene ne ma be 3-4 days ye betwa blog no ye de nyina agu cars ni ye de akogu plot ni so afi wa po bi a wogini di se o ma se guso keke na ye hu video di a kire wo afi wo say indeed o do ho abokupa in fact so otwa blog no guso wie mpo ne ye de ko na wogi ye di a yetimi gina je wo dan plan ya say si fie type a wo pe di ama because ene ni papa ehun enna ne anu nko an ye uyo odwuma ye ni bi upe fie mu a ahan e de adwuma udi bie hospital udi fa workers akotenam oba besi eye home estate and block factory so a ye be ma ofie ni bi efe nso wo fie ni bi upese nkofo me han uni baby de fa fabra de bo hu de hudo de ma ye de ama han e de ama na bibi akotote de ama open dan han singing room self contained dobro de time bi a ope bi a na besi eye home estate for so ye be di wani e de wuda baby because we are from home so we believe home brefie na bra bedi oni brefie be bossese brefie be transase brefie e be handa na wo ube ye hia e number de guase no krase munti ya hanu se obi e di nsawoso obi e di ni dwuma wa ha e jama sase pa manso na ho ye manda mpa amodin wo e ma blog papa se bisment akom usan ye ho a wayera fre na ye no ni nsawoso makra ba Junior dofo aha eye ban heba center aye to yensa afre obi bia se wa wo ehaw ewo nnompemu ana won kasa mu a wohuna mane no bia waso do ani kire no eye ban heba center ye arthritis sa na boni beka no ye hwe infections a eye nnompe ana se cancer eye nnompe ana kokrama eto nnompemu abroni beka cho se osteoporosis no enu bi na ye hwe enti se wokase no ebi ehye nipadua nimu no nutrients anase nuane nura ewo mu no ehi afrimu ama kase na ho abobo ntokro anase etim ne srade esisi nkase na ni no ni nyina no eyi afri ho no mama enompe ne ho ye ne yama wohuna mane ne senti no oti yaw bi ewo nipadua nimu a ba nompe ba nkase se yenka nche odofo se fasa ha ni nyina ebedan yen ewo ban herbal center se ye infections a eye ndompe a ye friend osteomyelitis no ebi na ayo ndompe ebasa na eyi etim srade ensuo enyoman kitinkiti bia na se gregro na cartilage a esi endompe nanim no eyi free ho nti ebasa na wode no eya osonkwa betenam fise ndompe ni mienu na etwe ne ho na de ya wabrew ene senti no bo hotene ne nsem a enyeye osori gina ne nan so peso nanta ne kotodwene na aloke ontimi ntu ne nan ene wanante ni nyina ne se haw abetina no mpanim ba no mpesi enkancho se wono haban kasa wotena bebuo munti fasa oni nyina ebra yen ewo ban herbal center aye kira kwan kese anase yatena ye kese pa no ewo kumase atonsu agogo aban hospital na chi ho udru tema ye wola shebi ehon so ubehu ban herbal center ewo ho udru asafo anase asori aye friend of faith evangelical ministry na udru hope wose ohwehwe ba ye bechi onto free sprinters road ba ubesi wo 18th junction ena so ofia showman ba so a ubesi 16th junction ti baby abesi bia no wose ban herbal center ya so efoforo ewo sunyane polytechnic anase sunyan poly ewo no ye ne no enedi enhwani mu udru ho a wose opabia ye frɛ ho magazine ban herbal center ya tena efoforo esan wo ho nti baby bia Ghana mfana wo bia no de aka kire on se fa wonompem hawo
anase nkasemu hawa unompem etutuo usisi echia ukotodwe unanti so enye ye wo spinal cord kaseti ti uno minua echia anase eju asabe mu fise sa spinal cord kase no eno na ma yetimi tenase yetini yemu eno na ma yekoye mfuo mu koye nnuma ubekoto so akon awumu ade ye adwuma eno ne me yetimi gina brand se obese wo bo anase bia benante etieti afom kinkimdu ase wo bodo me pacho eye sa spine no ena de edi dwumanti wa wo de wo problem bia no bon se echia ko benkuma na nipadua na echia anase ni fa bon se upper part ni nyina no echima ko hwe ni fa anase benkum obi so de no de akon ni mu a esi ni trase no me pacho bon se ni nipadua ni ti hwe fom enti me so spinal cord dompen aya ahwe ni ye na se how be mu a ba heba center amabobọ mmia ya hodo aye woni nyina no eho na wobetimi akofi se yade abaso bode ewo saa ndompemu hwe ho yade ho haw enti baabi bia ni wo a wo fa wo yaso ye ho a yenye ndompemu adwuma emfa ma wo abusua abtamfo ba se ahaban kasa wotena bebuo mu na ye no kwasam tuodo akinye bia ni ho enti me se wani die mu baabi a wo Ghana fa na nyina wote ye nka no fa wo haw ni nyina ebedan ba heba center na ye mwo na ye ntu ndompemu yade nyina ewo difo ene ewo difo na ye bo awiemfo ba da wote se wo falumba metabo ni din no ono ene na mebe mo akọ na akotie nanum asem simape na wo hunu se ope baabi pa ope difo bi de ho akobata no a ye wa difo mu ahodo minimo ha ukure ha wo hwa abodamfo wa ha ene ya ba ha obehunu ni nyina moborofo oni bie papa na basa so na ene gi se me wo mu se o yare na ba na kache ha ono ama baabi a wo beda na wamoduane adi kosi se wo ubenya ahoto na wo ababa bedi adanse nyame nsa wo ne so ne ma wo ye buradwe ne entiase so koso na wo pepe bia kompai body a e jape krum ene wo se woko adiji se be wo mu se bosumi bia ye all 91 ti bia wo hye bia wetima prepare na wa babi bosumi bia ifia da to so mienu na wo ye no one fa number na egu afidie ne so na frɛ papa yenko ne he odifo no etie na num kasa ketua na bo se wo te na num kasa mpa wo bo ebeto yam yenko he ne mra ye frame na na ye bo a odifo awiemfo ba me wo japekuru adum no nyame de ma ye kwa wo se ye mfa nche kwa media medwuma media ne se me nyame som ne me sofodie nyina me se me hwe nyanka nwisia mobro wafo bodi ana me hwe wo na wo ba no so nya nunku anti ese me ma wo nyame asem na wo nom na wudi na wo meye wo ba ni nya gidie se Obama na se wanka se mu problem na be dey e be sofo gidie ni mu a unso kristo nya twase obi o e dey ko wo gidie wo a wo hwe me no wo a wo hwe me sisi a wo hwe me wo na me no wo ka sa asem no bra ani achinyi difo ho na si difo ni ho ba bia me wo a olumba e be pie me so no ye ka che wo be yo hwanwan na be ju nsem me hewura mu ba bi na de beda ahoto be dia ba bia wo beda de wo betena aduane a wo bedi wo die wo ni hweku a me se wo de beda enye achinyi bomode abra na abedu ha wo be hu nyame ani monyam ene ne kese ye me number wo hwe ma kira kwa adu nyame 0243 35 65 83 bra na abedu ha wo be hu nyame ani monyam ene ne kese ye amen. So welcome back, Yakwajin Kratsoba live on Home TV. Ansana, me third story, Ebebrono, Maminko, WhatsApp na, menka WhatsApp messages kakra or emfa amount. I have this here that says that good morning, Koowaa crew. May God bless you all from Kobla, Emmanuel, inside Atiku. Kobla, how are you doing? Happy Easter to you, long time. This one also say good morning to you. I like watching this program. Pow, thank you. But one fact, within anchor home intimate so say next time I have within home. Hi family, good morning. Nice show. God bless you all. I'm Esther from Sunyane. Esther, thank you very much for your message and paying so. Hi, good morning, Koowaa. How are you doing? Wisdom Talk, Bishop. As usual, the government is doing the rules
the government is doing the roads but not completed, and I believe that he will complete before he leaves office. I think you're talking about Adam Akufo Adom. I'm back on Facebook Live. If what you say, I love this. Okay, fine, cool. Amanka Positive says that the leaders are playing with our minds, but I don't actually blame the government. I blame those who vote for them to come to power. Diane, our thumb is our power, but I think some people doesn't actually know their thumb is powerful. That's what you really want to say. I want to call Steve. Thank you for your message out what they about. If I say wisdom talk Bishop, if I said I support Bishop, if I came back to say that Bishop now the rules are okay, the young people need work. Alright, so me tell sorry me dey brand up about beto just say ababa your friend say abuna kokwa ye nyina no ye say wonya bipolar, and because of bipolar ntino oba abonti ano the list about me man on your mo da ni stay amafo be ka say hey listen that shall say no the about mu say na eja wo man amanfo esro ankasa ema even most guys are omo popular industry nim kubi ano asori no aba abonti obeka say me kra no me ambebo me di ansa no akra dey aba abetuja, and then I'm so mama for breakers and Debbie. I think this girl is going Sebia so Sebia nyado, you know, But then waba bonte next time all can say a man mana obo one mudi ewo and I say obo mudi list or the babonte no or the mudi a shim be brina e babonte e be pana say one more say famous and you know omubo mudi. Like seriously, like do you believe her? You have video name, still as on Koowaa. Are you trying to tell me, say, dear, who you mean in our store, a member also store some person? Oh, yes. Obviously, said I catch up with everybody did Keke. Huh? But I've never mentioned anybody's name, Keke. No. Mommy, get in your mouth. But every time, Semibojiya, I mention the relationship I have with a person. No say one another. Every Oma many mother, me casa many mother. Oma many munda so. Once they do her, she said many would do come one day. Ochina meet me ako said minya any relapse. Meet me so a fifi good morning. Because a fifi good morning it's just trust a fifi good morning. But you many want that because a fifi I didn't do and I see sir and I say so. It's not just one in the worker. Meaning the American. I just relapse no about the name. So when you have bipolar relapse, it doesn't mean you are not conscious. Okay. It is a mood disorder. It is a thinking disorder. So your mood becomes hyper. Okay. You are aware of everything. Okay. You are aware of everything you do. Just that intimate show. Okay. Oh, I don't know. It's a mood disorder. Yeah, that's a thinking disorder. So your mood becomes hyper. Must you even call her say brave for your friend? So are you helping her or Hano? Yemusa said, "Your presenters, you moving your Benny. And I said, "Better Prata Yale, Amma said, what done a coffee bread this year. You said person can invite your sister to come and sit there. Go beside the question, you boom a bush and office, one son come out and saying an empty. Do you nipa rain or so getting home? The Bible said, "You dear when you're done, and find you unia. It is a subject of Prata material, meaning about a cousin and visa, or be a bush any massy. Na Diane Patramania Quenya, no film near Betnaze, when I say Yana Haneda, a dear Nayana Coso, may. Oh, be old Jimmy be a dear dances or in some junior, Sam, I'm on going to. Yeah. Matthew chapter 7, verses 12. In Tiadia Biara, who present the Panya Mamono. Once someone has a fofro. A dear beer who present the Panya Maya Samano. Why not a mammy at the Jacofa Bema?
na sabeta fact ya video no na wo hunu bi wɔ ne phone no se me yensam training nti no enya ba abonten de me so me pire ne maka ho asɛm ensi da obetwi na niama nkɔfo aka na ɔno so aso ɔdodɔ ho sɛ bɛyɛ a nke betwa so aso ɔkɔfa battery TV na ne radio so sensam training aka sɛ monhwɛ na wɔtwe ehunu ade bi me maame ɔmo bi fan de video mo miɛhwɛ ne nka ho asɛm obia ni sa akokoduro the same apply to niaba wa bodam untimi mfa ne dam na meto se yenhwɛ bi ne nsɛm a wɔkeka nti sɛ to obi dia na wɔso akata so sɛ hunu sɛ wɔyɛ nipa na de hawo brɛ na brabɔ sɛm twɛfo yɛ wɔne ma bebre wɔ se edi hu nkɔmɔ ɔma ne protete yɛ mpanimfo bi ada na atrofo akohifo bɛyɛ leaders sɛbi edi yɛ so yɛ wɔ ahemfo sɛbi ɔmo mpa brɛ bi abɔ ɔmo ni na hɔ yɛ wɔ wɔn asɛbi honhom asɔre atia wɔn ɔhawa yɛ wɔ treat ne dɔɔso nti yankɔfefa saa nneɛma wei no na anyɛ dɛn no obetra sia kaza say James chapter 4 verse 70 enti onipa bi a wonim papa na wanye no eye bone ma wa ejie basira o mani die kwa so omoma baba ni nya na sumdie kakra asabe wo kasa kwa na amewura ho so no watimi gitum so wo saa adwiri mu hawo no eye aweho so ba fe say wo saa problem etesa na wonim se ni nyina mu fra ni di nkomo se o meka ni nsem hunu ayeso obi ano nteye na mu hunu nipa abo nipa no so de obeka yiti na wa wasa afre ne se wonka sabi ya na condition wo mu na ye okra ni je ye de sre na what asem na se e je be sre ni omo ye no eye omu ntwa so okay ka de munya baba na ono aba no Facebook de obi antimi nyire no eno kra ye good leaders asabe omo pro man na ni munyam sha ko ma broku ni Facebook ni bibia very o ti ase na save ababa no so da ache kakra na menim se woni tire so mfra busua mu ese beta frate mfra busua be mo ofa da ya za me man ye be ye busua ne ya mo wo ba na se ofra busua mu nti nsem a wo kekede na mo ye de akoba kratch ni bia ne busua mu otimi broku bibi munim kan be fa so akura ma de munim ne otena ne nche ye otie ne kasa no nko fia watimi no ne ntena se ne maame ye se ne nua bi o da ba otima control no sabe be na mo de ne ko na mo ko so mo kipu ni ho se wo ma biem no be video mbi ye sizi ni ama mo ye video de nkwase aba me kaso obi wo abusua no ne abusua wo abusua ne se wo yare da ho na abusua kobo wo gina se nipa hunu se wo no yare a waye tan se ne abusua abusua ne se bro wo wu da ho na abusua timato to wayi ati ne enya kasa fi bi anka mfa ho na wakọ eno ne abusua bi timi transe bopo se nipa yo da wo kura ye se de besia ye ne wo da be ho emene wo so ote ase na oye ese no wo te ase nti obi a ye ne opɛ boss we discover we aja for there e be na ka da wachi na ku woni ma se kwa na omo te ho we fi se omo so da bi be bombe wu ebi am ka se yare ye de ya anya ma ba akofo da ya titu ase ye di fa wu se beta fra cha brande man nkwa kire metima nya ka nkwanhia biti be bo fom ofalumba mu hunu no ma so wo kaza se afọ bobu sam kwashi bi am kan kwasi asem nko a eye wi ase ti na atu obi a yesusu ma ye nyennu no se asa da bi o ma Canada je mu asem on de omra no waka ozo ye obeso o kire ni ma no munya ne feeling ni anete enso se la yenya o kirem se yale ne momu ba ne se ne o ka bia onim ne mo ma ho hwe so an gede se kasa we de ni kwa za me kana bonten eno na bi we me na call out no we ni monyamfo ni kwa mbu na ni mase no eno na ade ne ba entimi control no sa ade no tubo so obeso kam na no kanse mu ti genipa kase ya kasa be ne yade mu asem ye busa gabi ananke mo ana na ye control se yale ne ba ye ma ne mfafu bi no akoke kan se matesa stella ni akaza ba ya kokko ne de na kokko ne de na mugu ne hu fiza mi waso nye nipa ne pe ti mesere o mani die kwa so nya mo pesa afoforo nya no munye sa ma awrade nyankopon asem se onipa ba akofo na ntehwe ase obede ni se nipa mi yonu na ma ba akofo ase ba akuso ne mo ye nua ba na hwe ase wa adwene mu a ka ye ya adwene mu da o se eso ne mu kata na deja so na ni kwa za sabita prate yesum ne se obi ankowe ti Kristo ko subura na no ko hu bodam na sabe watete ne wontade nyina no awrade hu se o hawa wo mu na nye even na busuafo kora pona to na twene a Kristo duru ho no kinkan oduru punaja no kwai onipa bi a ohun finfro bodam be shi yes onna no de obodam aye ne tena bere kwai onipa bi entumi mfa konzo no bia kora na busuafo a wo no kora ntumi mfa konzo ntone nsa nkata da gane so wota de ne tumpo kire ne konzo da bia om de ne tumu a na so wota tin konzo obate te no bumpo kire ne obiara ntumi
na da na dwene awia kwe no wo bodam mu ene momten so etia za no de abo twetwa no no hunu Yesu wa chirichiri oturumi ka be koto no kwe no de ne kase etia mu se de na me no wo Yesu Nyankopɔn wo soro ne ba wo se me do Nyankopɔn se hame efiri se no waseme se wo mfimfiri ni panimu asem ni nie Kristo hunu aye ne mobbo ohun se any option obetumi anya ma ne se si aye se honhun be free so kwa ma baba no na branche na nya fa hodi e de ne ye ya ma ye nua na nya fa hodi ye de pese ne hawo no na pia na ye fa hodi aba enim guase ni pia na ye fa hodi aba abranke wo so rishi bebre obi ye ni interview ne o spiritual father bi o de ne mana aba ne hawo nyina abeko enso de ne mana be de no nya program aye onwene honda ameheza abaye keka ne nsemo mu interview na obeko obi show so okay kokko me sani di mabusa me wo obi obetuma mana ko o pepa so pese eko onzo obi aye interview obusa dabi obi agya no onya ne obenya wi akọ nen obi foforo nkọyo ne nya content foforo bra ne nsa mfanya adwuma ikasa adwuma bi a wo yobetumi da share awade ne munyamo adwuma bi a wo ye no obetuma ma Kristo abo oba so da chi ye beso akwapa no kwafo a na wo adwuma wonya no wo ye ne extra ema nyame ko bro na dwene ne nti ase so da meka isi preach ye nyina betuma preach bi by kwan ye fa so ye adwuma na ya wonya sofo wo ye presenter ba fa to say every morning bi anya some da gusina ka say ye ye home TV for na di jaw this me jaw bi message ketwa bi before I will start my program and in fact I sharp from grind unya me dwuma no no edinye so gira pulpit nkwa na chese wo preach say the wusi former nkofo nya futuo ni nkranhye bi e gospel Kristo to one obi say me man adoma chede obi de de edi nkwasa nko nso betimi ade no no nkwa de de odi yese obi de de age bribe na nko betimi ade no no nkwa de odi yese e ho ne yese akwapa no kwafo no ye besle om se bibi ba no obi o ha ne wo mo a ye mfa ma ne danse be nu ne ha wo no ama abonte sufu Romans 15:7 enti munye mo sede Kristo nso agi amanyankopon sede Kristo agi amanyankopon ni munyam ti dan ya wo problem na metima so bo sa meje o amane ba radio na betimi o sa wo je no o se ye je ye ho radio ye ton ye ho ye ton ye ho won na ye se no yam betua nka sam ka sa emrasa e se ya na nkwate ato obi ka dim de ka jweli tibi odisi ke se ya na nkwade akopem da bia ye ton ye ho se ye be je ye ho se ye nua na ekwa amane ye bi mu ye nsom na ntwatia ye nua na yare ye die ye introduce ni mo obi anke ko no abibifo mpene ye ti akwesa abaya na ekohwini sa na mum se abuase problem ni mfo ni ye hu se sa na wote ana se dan ne de ye hwehwe e ti awrade nhira no aye ni interview ba da futuo na mde ma no no nhira baba ne nso amesre ne se sam ne otu ye interview de bipolar se wan ne mai je basa no no a de the time that the bipolar comes we ase enti ono amfa ne ho nko sam de na ne ho ato no de be interview de na dia pod ye ni bia onim foma na osofo bia wa bene no akwesa o bipolar yale danza o to wa na dia ko interview ku interview na akoba na dia kan gwa one day I think say can major masebie so se bia nya ado abusua se abusua modo modehia se de odi nka nke wu se bishop e wo so mo ka no mutiem se ye kra ne ye ma won granting interview ye kra ye ma we se abusua no mensire mi sa se wo mo mpe ababa o yi ana onzo obi o mo di ni didi o abusia bitim ma ha no mo didi ho okay Jeremiah 8:3 o se na abusua boni mu nka ya obeka nyina bepo owu asene nkwa abusua boni mu nka ya obeka nyina bepo owu atrenkwa so ofre abusua boni mu omo ka no omo hwe owu atrenkwa what you say na di obi o a wonim ni ode wo ye se abani se nsa wo bipolar ne ba sika da okro hu ba bi eda no I confused wa kra tim tam na se je koto ayi bi me na bo se okra 500 million was mun koto sama na mere me the end kra no onim ni po de ma no die yi obi nso akono trust me sama ne hu obi afa to ne fence wo obi afa hye block the same po be da wa bo an kente sa yale a etimiti ni pe ni so mo ko interview yale edrum pempenso asabe yentimi nsa ya wa bodam kra du odi fo na ye bo ho ja pekuruma ye sama ne beto ne mu aso dem enya ni wonya bipolar edi abusua bi wo nya kopiem adan ese wa o nya sabe titiri bi empiem na nan si foma ase obi wo ahia no ba sa force yi nu kwa de wo se o ma ni ngwase nto abusua exactly o mbetim de o na si fom ama ne ma akoyi enso pia abusua nyima eja wo ha ehe me wo fa ase kwa de a chedi ana ekura no
o mo akra na ehwo se bukra atade ekura mo paase ne nyom tuo mu ne nipadua ebesi na kura yale ne ba ohia na atimi still oye fit anka atade ne nkoi na afafo guso todom obrafo timeto organizing 20 years one when lo Kenya na di preach no so mo hwa mo de no ase aya etomre bi no ampia mfra busu etimi gina ni pachi ede pai body ani entene e kire se me na me wo nyon na wo me ti se bi unni ni mi ni akosu adamfo ni bia wo ye da obetofo e bia me kam se mi ni awo me mama akoma akọ 7 enso se de obegina aka to sa de we de me ma wo nya no so de oso obeya na mo me di se wo ma me ne me no wa wo bedane wo kwan mu bia wo ye du bia ye mbe show se sabeta frache obi na do ba wi ase nyame do fo bi se ni pa cross wo mpene so enso abusia bi mfa ho me no kasa abusia we ba e abeka to se ye kakra no odi atem we de me me kana sem bi ni aka ni se ya wanya ba sabi wo program no woni watam program no solve atem di en emma problem na solve atem di en emma de ba sire abusia omumu ha se ye omumu omunye duru nta o made hia chi e Kristo bebusa omu ho asem wose mma ya awurade ya japade o diso de bi jaw na de dane agudie esa abofra ni tu ejeje mu kasa omu ade nti se ya awurade be question akura na firi wo Psalm 127:3 hwe awurade ya japade ne mma hwe awurade ya japade ye mma na ye funu aba ya akatua abra kokko ya akatua ma awurade eti wo ya de na jaw wo so wa hwe so yi a awurade bebusa na akatua na firi wo se me ma ba wi ase no me ma wo so aba na ya abra kokko untete ya de ma na ye sei bambo ade bo na ye sei eti ye besere ya mo ncha sa na mani nyina anso no mo ntimi nyina o ma de hye achi gina pa bo won sesi e benya busuani ama pe de wa nam bosom so wo mo kra no be kire be be ye be ku e be si wa ayan elu kwa ga na nyame ase o ba me mimini na ni mosu wo social media ka se me ko sabe aduani bi wo akofra no sam ahwe ne ekun no so sa me na enko yie no o timi hunu sa nyansa na enko ba bi ete sa enko we ne efie chie ene ne ye sei ba wo se ya de ne te but wuoli ko ba wie dia afena no wo so lusu ade bi ndi afeye enko ba ho ban ebo ne de ni bia mozo panyini kwa ati every day no to party no ye birthday bi was ni party na ye wa wo dia na we every right to protect her no ntimi nkokode ne nkọ nanim dia ba sira busua ya omtete sa etie na sami ni akoze dem fo so betena se ono omo mpae ono onya hwe na me firi mu wia no bo so obi die ntimi meye ne de obi die ntom na ni dia brabo na ye bo ne sere tom na bi ne wusie nua bi atofom ne wo mo a ye mfa madanse ye be pre nanim guase na ya imagine nkyere nyame shraw o nso na onye okesie ade ba ko ade bi e ma me mu yedu wa bra me sori anopa bi a menim sese mbeta TV so a asem bi a meka nya no menya pompe no kete be frɛ me ɛyɛ aka wi ɛyɛ mfa we nya mfa to ho bi ɛyɛ nye we bi ɛyɛ ayese e ma me mu yedu enti sɛ me ba na me bebie ma no akasa na ma adwene ba akwa kwase buase sa ahwa me kase ya me ma me be kase se erade shraw say bio ye de eti ayeyi na yakopia busua bi a eti se your live directors very ene say me shatade bi kura manyu obi anka hwe kura na me wo odifo na na yebo a I'm telling you today obeka chosako ene ya we shewe ye shewe ema menije. And I can see that these are real people. Ah, womo etani pechi ema ni mu yedu. Nyankopon onshiramo. Wakasa mama ye homoje. Nyame nshiramo a mu ye sai nyina. Nyame nshiramo. We can't go on with the list. It's quite a lengthy. But the ma ye mu yedu me de bia me ka say me ma me mu yedu. I love you. Enokate. Nyame wonshirao. Na onye okesie menim se wo so wo fia wo so kasa ko me so saa wo me maame oni ho anka obi se me maame onyame kuro be kume ni nyina ye de wo de atie bia no afa no na nya eno na wunyae. All right, mama fa me last story emrel na me last story me de bro na fe no ya mo akwanya ama won so wabem ene say abeto dwa say MPP constituency election eba be koso ewa ayawa so I think north or south no in fact attending bloody the way so was say easy in video stick us
George Owahene ene adom kase kasa no o kire se wono ene na chidonfo ebo modern court ekoje tabo ede beto so se de be ye bedwaku a womo na ye hye na entoto ano ye vet edwumadie be koso no womo ebe momogya womo edwumadie opanya court soma no ebedru bia ye ho na ekoba se wode enkrata no ebe mampanyifo ni bi eye womo adwen se womo mfom nsa enso nkrata ni mu eno ene na moso ena emrante wono susu se womo free eye MP no camp eto hye no so ebro no me patcho say the buy ni say omo Jimmy phone no say omo bebie phone no then delete picture and me can say nti omo the force and omo Jimmy phone me two phones ni na omo fine okay tell me what Canada good until me realize yes me call report you Kotobabi police station and omo mama me extract say me fan call hospital because the way I me bleeding no it was severe until me fan call any government polyclinic nti ye ba mama bi polyclinic no car na ye fire na realize who say ese ye tuaka nti me yi me bottom na ye say me sika 820 I share me pocket baby am the phone share no you can see omo yi ene phone nyina Oraba kunso a ye fe no Asimiru Moro ya wono eye Aveno Electoral Area former aspirant no enso etiremu ekaya na ekame aye se party no eba no kroye anase enkaboma wosusu se ebi eni aye abato mpesua so honom sese no obia uyi wanim se wo ye bibia na ya tag o se wo ye nipa boni ni wo agency MP anase obi which is not right. Adenti na mobema ya ton ya adwen ene ye honam ne ye nyansa nyina e de ama individual person mumma ye nyina ye sorry as party because I was so central constituency no ye lose constituency na ye ni bebi afabium ensem ni nyina mu no ewo ayewa so central Owura Sylvester Kwache adodo na fa na agbalaman ene adom kase edin komo recorded wo yan and boys baba here there o you recorded no say on wa hin on the injection be baba ebrom am and the boys about or you told recorded say or court akọji injection about two in zuma recorded organizing the boys on Mama Clown he's a blatant liar obwa they catch out say the all can nyanu kre or polishing at some keke. What I say? Say, what would the value for question? Because in the first place, there's a come here crying say, "What would you judge as you know?" Say, "Others are granted man, whatever be it is." No, I don't go for police station. No for police need escort to bailiff. No go serve. And you plenty now. No ewo ayewa so central Owura Sylvester Kwache adodo na MPP constituency election at any bloody ewo ayewa so no Bishop 90 obi mo position must this happen any day kwa so ayewa so enkwasiafo ho mu nhia nyansa enkwasiafo mo da so ti ayewa so asebeta fracture nyansa di nyansa de omso mu mpebia hu omu nhia nyansa asebeta fracture aban bi baswa on time fried rice be soup every day titibidi de jaya djuma ye e wo djuma kuro ya wo ye sebe na na dan kwa kufu ado aban to petrol mu no so wo aye waso wa ye nte wo de so sa jimi no omumani ntwom na bebe omumani ntwom no omunyi omukokromotin ni dan toko hunu ni ngwaso asem na asebe omu bidie no ade na besie na wa yonko nipa aba wo koto aselete ne awo penti na ade abone bra no thinking say ono so betuma be president da achi ni bi say na wo kuma MP bi no betuma be MP ni bi da achi bi di waduna ade koye sa ko plan na de yen ebe si na Ghana da so wo kuro bi asabe mu maguna jimi say na ye fam ne ye wana dan ye koma da bia Yesu no kuro bi da so boa manante asabe o ma jimi say wo ho MP ni ba de an wa ya ma wo say MP ni ba no wa ma odjuma titiri bia ka ofri say wa ko jina na chi say kokontokwa Ujirisi ebe trouble makwam despite akọ police station akọ bo obi asumda because of adwuma ye. Anye diade na mo de munsie nyansa kakra sabeta fracture da bia da beba se mo de ma reserve ma ho ode ato wo se da achi bia ye beto aba ye de bekọ akọkọ ya ma etuzi dia didi empra ne se ye so ozi ekreti adwuma me nya bi ye. Ade na mabura jimi sa. Da na mabura ya ba ye jimi sa. Ebi mo this time generation no maburu dodo na ejimie dodo na ejimi ye beto aba de he obi be ya me akobo ni tu akune kwa mi was aban ni boss won wanye hema no ko pe adwuma mo bi papa na no dia ya tu ya bobo nkofo to police station wowu butasa government ne ba ya no mpacho o ma me kura wo fie no
yɛtumi command bibi sɛ compensation nie etu to adwene Proverbs 27:11 Proverbs 27:11 ɔsɛ meba yi onyansafoɔ Ghana for munye nyansafoɔ na awurade akoma ntɔne yam wo nyansa na awurade akoma ntɔne yam sɛ wagimi a da bia wo yɛ adeɛ na awurade aka ne sɛ meba yi magimi na ne ho adi magimi na ayesa akro kasa basa na wo fɛlefoɔ bi abafie na yɛ frɛ na akyea no ɔmaame bɛnya na nkiɛ nya no yi kura nti awurade ho wo bɛyi ɔmaame na sisi fam saa nti enya kɔ yɛ abɔ sɛ maame na gye sɛ junior deɛ kɔ fa yi frɛ me ɔpɛntoma yi na firi hɔ sa na kra wansi ebi na Ghana maburu ni bi ɛyɛ ɛyɛ mɛtɔfoɔ nkwasiafoɔ wɔm kura na medwa ɔmo kura so obi ba pɛgya dadeɛ kama go and listen to the story about Samson awurade so yɛ brane wobɛkoa ma wokuro the Samson wɔ a kuro no wɔwɛ so obi medi nkwasiasɛm ntia ɛnea moyɛ taase wɔbɛka magu fam ka yɛ mɛtɔ wɔ asante na wɔwɛ sɛ aban no ba yɛ asante atumpɔn asante ayɛ fɛ no di anka police station tam do no mako gina ho sa party da mompe it is om ko san nkofo so men saba no mo busa nkofo na asumdi aba ko mo pa de pa sa we dey na tori be kwa kwaje ni kakra di no no asa so de tie ni kuroma no abo go mo prepro mo na ne kra ni age owi a asa ni kuroma na etra kro hia no be kia no Proverbs 13:20 Muni nyansafoɔ mo na mo sumati madane nyansafoɔ onipa bi one kwasia nam no wuhuna mane etiani nyansani nante ne nsao na ne kwasia nante a wuhuna mane MPB yɛ kwasia etunya fo na damfo a definitely ba yɛ kwasia MPB wo yɛ tutrani etuni ne konante a definitely ba yɛ tutrani ufa ba ifo adamfo a definitely ba yɛ be wura umu because ni sunu ne ba na dia na wodi nyina ye bayiduane nti wodi awudi bie no na wo so u process kakra na se ye mabunu no yanye kokrobotini nyame ye nyansafo no bo wonsa 5 ena ne ye tia wo mpa na odi ahode nyina ama no nti eduwa no na kasa nyantokwa enyantokwa na masra MPP friends MPP ni NDC MP fo no ngwaziafo kakra omom sa abato enya metro ne ye de to aba ya adwuma ni yie no man ne no ne ntoma ya wadwuma yie na ye no na ye ntoma obia no wadwumi a ne o ma na aduane de yebusa ne kwahia fa no obe prese nipa kromu obia ni ho obia pese ne odi o ma na aduane de won tra wada amfama no edi se wa ya adwuma yie a sabe okura ho nkoye campaign wadwuma na beto aba ma ho exactly mo ba mo mpa adwuma na ye edu ama se sabo ise twa mo ho ahia na ntoko hunu ni se hunu na o makoye na mo hyedem na mbo atobia ya chi na anu afafo makura na we no ntimunya no na we afisa ni awoma na bona ku na kira bi bebo betima bedo party na ba bedon nti ese we wu anye members na bi na mo lucy aya na aso nipa nyene nyansa no apia stadium no wa he no ni MPP exactly be ya na rotimbe di NDC exactly nti o MPP na NDC fo mo ma mo metofo koku no a ke na ni sa apia gina ba bia no so ka do mahama ba no ade ya wo se nipa dwene ho no saa obi so me free NDC no no so ko ni awon fa se abura otia no no so ni NDC abura ye ni ye program I know ade na si ye so ko MPP it is am na NDC na wo so MPP fo mo so ma betofo bu ni ku na nka bere bi ba nkwa ba mu member mo ni we ketua bi we ho nipa won nyini se we nim nyansa nkwana no wota wo akira ye bibi na so nani a obetuma ba ye odofo die nsori ntia no yampanyi fo ne sabe dodo na jimi dodo ommo mani mro mo se di nipa na ya ade na munya wudie na kira ya bowe akira ya kokumwe ba boss wura munya bi wo parliament wo no awo de mo antutuo wura fa bi wo abonte de atutuo ku no tira nze timamfo ye nwene MP mu atimi ye sa ya anya ne hwe enso ko ye bi wo abonte de a yetimi tutuo kum e kyese yen ye wo hia omo bo mo aho ne hia omo te o se kiani ba ye ho so nkaza amre ye nyini wa batom to the sense campaign wa mo ba ye megina ase anya hwe won na don so obeto ma na wo tirim ni nyina nke be se wuska na o ma ba be jona he go bo hisi mu nko na ukura dua na wa anya na oni wasa akojai aban ni hwe ye ma won ko ni aso ba ko to nkram ye ne ko hospital aban ni hwe ma tra ofie ko mbe campaign wunsi wo tam dro wo di lie kama ya miama na wo mia wasa be se na tra ofie asumdue ya technology o mo de ba
ade na just about to get me into the phone so and so corona ballot box on person say don't say no money na hoda now mobile money process and come dey fam person obi a betima to yi levy come trans the plan ya about to for phone so obi a betima to ya one pe utimi send them more ambato kenye ye kebe ka corona no fa na aba kan to kwan be fa na aba etini no boko kwasi obu na ne naje aso empani for person ya no mo bu ya bura yesu ya bura ma da bia ye kum ye ho ekun ye ho nti no da bia nhehye ye betia ye de o mo pepa amode mo me anwene amuntra kura mu sabeta frachi na mu bi nyimi mu ho saa uwu amini mu bi ni afi kura ba to mi nsi wo ko bi do ho hi aso otutu abo bi wo ze trace go fa na gina ho no na ya be ka se sole na o mo tamba mezi wo so ahomachi apa na makwere din na mabetena mbabi sasa Allah idie ni ayi e ko tazi na ni po tazi mesen aba bedam baby tazi because na yan o tamfo be da he so na gina wo ya ko o to aba oba ye ya so de bo bi na train and no kaifo no wo so de wani wo o de one friday da yeah yenim yo mbetimi aye exactly eti ye ni fure ade bia wo ye ni fure na nipa no wonya onso wo insistro dabi wonya wie kura wo bia wo kuma no wi otekra abato obedu anom ba fie betra nkra wasa oba so kra na wo hia wa me ba me yes pepe no asere keke wa bure pa ande osere kire okakra wo hia na yi asa wa asere no ayi watu na bibini di ade kire no resa hwe ye koma mpina be ye matu no be muanka se be ma wani age me so tumi bere kra na wunu anya chance wo school ade no kwa kire mpi wa wo bere ye no betwi na nya ye nkofo eti monto mo bo ma mo ju kokuro motidi 2 mini nyina enie aka 2 years pe okwa na na do dan kwa kufu ado bo adwuma ti bi pem PP party bi ne no timi so na akọ ofie na na do adwuma anya me fe ti menya nka ndi si mra ne no timi na okọ e pe so mienu nyina nkọ tena se na yemfa pa agwasi party ya na azasabe sofu chabo som de anima eno so nwe no wada awani obi mu ye ne e ka na ye nya no afakọ esi yan start we so obi tinu ho apai ade e be start obetin sam e besie ombe wu omo so ye besie mo adwene mu so madwisa enti wu a tufu na wantia enyawa sa time na wawu na ada no aka se ye se ye kan yo na menti next 2 years do go say dan omo to abawie no mbobo a omo mbe wu ni nyina mu pre video na mebo pada go tu gbasiafo no wanfa wu obi akwasi bishop tu gbasiafo no wanfa owu afun ani nye sebi son sebi eyan do ka se bi mrebi o se ame de obi e wajim de mempe na da mempe gbasiafo you tu fo wunti wo ye kwasia wo se ento wansa obi pe waku wo se onya wunku ontimi nya mewe na onya wan odo obi anso po waku bi odo wo o se we meji na dwen fisi me ya de bo se me yada eni onya kra obeto atara cha onya na waye duane amo no edi yada me ontimi nya mewe afi wo so mu se ku a dan ya kwasia yo fa nye fe bishop me dey team asia yo ngofa wo bro wo beto sa ayo beto fo sa utim de wa dwene ma no bo so so be hu no adwene bi different nyame hu ye mobo obi o ya kwasia aye susu twon ho mane nko because no stebi so wajim enti wo ka papa no wa fa ne bone na o se o da bi Jimmy we dey Jimmy kosa na wunya tomu wi a eho na the lines na to man asia yo ngofa stebi so eye bre bishop ampo oni mi se me pa wo kwasia yo ngofa kwasia betimi ni we ya na anti ache no I had the mistake. Now we have a boy, a man, yes, no, I am the emir. Never will inquire on Yadi and never casa, but two of a casa was said. On Cassiala, who console you, be a man, what you imagine now was said. Or Numpo no attorney against you. Bonza for no new or no prop a bishop has some pan or can I got a wood of my yen, some baby. Wouldn't himself the owner was where you want yet. Number 2 covenant to call our Koyami only say on a year. Colamana dear grand after a management care by who's a near watching here, sir. As I don't go far. Aye, Mema who say be a nipper who would do in Yantimino me Munano cram on Cones idea would there yet. No, we are now my smart secret when I word Jim. As I don't go for it, one man who send me Jim to me a patient. Okay, my tremor. Call any one. Who was the other for? Oh, Brepa. What do you must take?
atitire be wabra bom nyina akọ ampa na wo so da so gyina makwasia no ampa atu akontuo kọ akire ampa wo kwasia damfo wure fi obusua sa kwade ozo ye mo obusua nya da bia beto wo de bua bishop mam 5 ho wa kama sembi abbo masem so ne mani age ama me de tumufo kwasia nantie eya nyami shine na ye me ni na ho ai o sika na de beboa kwasia fa bo obusua because en kan rubo to betima gina makwasia saa owo mo nkwamo wo na makwasia so na wo blani edi wani me ye ose ne ye ose enso se bie so se bie yan onu hui ohui kura ne ne frama de wuye no erade nshi na kwasia na ne na ma ade bia be mana ni je no try ya ma no ba de be mo ni je no sa pe no on za kwasia fo ni sibai so fa sa adam fo ni bia afi na mko hia bi no ma me hu se magimi no me akra me baby owo no me say so wo ho anopa me ma baby akwasea no wo e no wo ho awia me ma baby a wo kwasea no anadina wo ni ho no sabre na me ba ho because o ma hu se me akwasea enti wo jimi na me hu se wo jimi no me mben wo sa time no say dan ya ne be mo ni je no adam fu kwasea no wo pe na so person na ni jinti no wadane ama no fa itambia wu nya ni je da sa ko ni je de be na ni boss a mpa bo de me fe wa man ai awo chi di e be fata me na me dia man da bia bo nso wo kwa wachi wa abrabom na kwase na so kra erani sha mo ni na e wo kwase anyanko fa ho na ubedru akiri. Hello, good morning, my lines are open, you can call me now. Hi, oh to say good morning nyamena do mo pacho mommy tell where what's in the baby are from me fi pacho we me din discipline in Pacific customer. All right, until pacho kosi na until why odo oh I can't hear you. Okay, also obit me. I part of the phone and give me a call now. I have I think 20 minutes to go. Maybe lines not to not say the year cano. I know I'm winning Adaho, Ewasia, and now for Fahon. What you say, or monks a wood Jimmy, oh dear, Chonhobo. Namane soon bre so with your cobo. Na sebie so ye me nim na ho eya na yen guys no ye high home politicians no hot so much a very damaging udi echi now maami abehwere okwa because of 100 Ghana 2 million binti. Hello, good morning. Good morning, madam. Odo na what to say me pata me kata fe no de region kumbungu kwa sute fata kumbungu yentie wa aha sute me da wasi me shira okwa wa ya de pa me fa akonye we na me cha agent regional chairman want to me chairman ba ko pe me cha campaign kwa me de Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia loyena na obir boyen so tayana wa cha Honorable Mohammed Awal ma me tourism minister asama wo dia so jono papa no wakata yi pa because the thing na me can say NPP 40 bi tani pa bi NDC intra ana NDC for so much bi tani pa bi enamte NPP intra na kan yetre ya panyi for mu ja sa ne manema na ayede mi fata ko mbugo mi apie NPP na so NDC bombet ma yema di pana mi boye NDC ni ana NDC ni so NPP for bet ma yena di pana no so oboye NPP ni enti enja sa ne manema na airport no mi try ya panyi for no ya NPP for no ne NDC for ya enja sa so ban no na ma airport wo Ghana ayana wa ta political benzema mam na obi boy mi da wasi. All right, thank you for calling all the way from the northern region. Also, obviously, I part of the phone and I have so many messages. Let me come on Facebook Live. Diane, God richly bless you. And Bishop, thank you. From A44 said, the Bishop always speaking the truth. Thank you. Diane, I love, okay, I think I've read this on earlier. I'll have a caller. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Yeah, me pacho we didn't baby I'll frame me free. Pacho was Jura, because I play Jurana, middle of Falumba, Sipa, near Futua, Lydia, Nankoina, that you mean the one in young lady, the Bemanian Copo, yes, the ATM, flower, relative in it, you know. Yeah, that's it. So afraid you can also be part of the program. So give us a call and then let's go. Lines no at that screen. So and see call. Amanko Boss Tip says that
Which road are you actually talking about? Is it Accra to Kumasi or that bad Sango road? Is it actually that is killing innocent souls? Hello, good morning. Hello, good morning. Mibacho NTO TV ni muti mo phone ni na yenko. Hi na mne ka say. Alright, right NTO quickly. Alright, darling. But now let's take quotation here. Radio man kai. O say ebushina no kasa fe ebushina. Jeremiah chapter 8 verse 3. My come out. Jeremiah chapter 8 verse 3. Amen. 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 Also, obitime afre. Hello, good morning. Hello, good morning. Yeah, good morning. Good morning, sweetie. Pacho, hi na mene kasi. Nyako pa do. Yeah, ne ko na wa me ka so so ka. Me ni abe ma na bia na ba ko je na. Ni aka so no. Oh, nice one. Pacho yentio. Pacho yentio. Nyako po sha o. Ba e mi ta so ka se u chi o pa ye pa ba o pa so nyako po nshira ndbre. Amen. No prebi. Nyako po kan no nya ne ka se na da ma me ko me no. Ebesere ni pani so ngo to aba to ni nzu a omunya botere no ngo pesika mu bi papa ma wu to papa ise but I say no ye Ghana na eti no mother ni papa be bra so an you na mo ma da ma do na mama ya je mo bi ye se ba de sa obi ngo to aba no kwa kwina akwa to akukun to ko ya wu ni pani bi fan to mo fo o fan ye su ya de na ba to no kwa to am obi papa wenya say 50 Ghana and Ghana now da hono Yamin Strauss, City Pie. Yamin Kahon be brave. I have 15 more minutes to go. I've given you a lot of time to call and to also be part of the show. Na Yanko. Hello, good morning. Hello, good morning. Morning. Mpacho Yentio. Madam, Mpacho Kasawai, although unfortunately I lost you. Mpacho fra na jamin ti o TV no e ya ti o ho phone nim se ne be ya ye beti won ka fe. Do I have a caller? No, I don't. Hello, good morning. Morning. Pacho Kasane yon ko wa odo. Call has put on hold. Please wait. You want to talk to us? It looks like you don't have the vim to talk, you know. Call me back. Let's go. Hello. Hello, good morning. Okay. Went to me engineer, so let me go on WhatsApp. Okay, I have a caller. Hello, good morning. Hello, Macho. So, good morning, Diana. I love your show. Thanks to Ofalumba for this comments on Abena Koko issue. It's from Kwame Esiama Konongo. Hello, good morning. Diana, me pacho, me a Kwabena wa na sa. I'm in here, Minya by the quick free of I asked Yanaman why, so what's the maintain and catch a why, or my maintain and catch why. Bye bye. I have 12 minutes to go. Hello, good morning. Good morning. Maybe I we didn't baby a frame me free. Let's go. I say frame I'm okay with you, make us a freedom laughing. All right. Me bomb about so say the moyen a pie so it name me chow for lumba. And I think oh, what's going on? What's happening? MC, I'm on checking mommy. Mosaka bibi ana day. Ana me cause no a triple star. Please check it for me, I beg you. Also beating me about so stop making your calls. My main call WhatsApp na mention. Say mobile. I have this one that says hi to you too. There's no name attached to it. This is an audio. Unfortunately, I cannot play the audio. I
There's a sister watching you live. I love your program. I have a caller. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, my dear. Pacho, into Wait, what are my pigeon kakra? Yeah, into Somewhere. All right, someone, let's see. The patrol, the chairman, yeah, that's it. I have an anti-PDN details. I'm getting home back. I said, perhaps it's in my mistake. Say, yeah, they say, let me see Parliament. Now, almost MPCD and Parliament, Speaker of Parliament, and I just said, honorable candidate Japan, or what was near to Commodore Black Pants. I said, I asked myself, a solid TI. So we are candidate for MPC, and we are this. Everything of one, and some trunk, I can say, if I say, open as a also can say, Speaker of Parliament, you can say, why a family man? You get some dome. Yeah. One dome, it's the same answer every year. Name me, over to a movie or manage to drink or more can I and Shaba and Kobo, how one kuna. And to all men and the cat, all men can. Nyamin Shaw for beautiful comments. We love you. All right, it's also over to me after I have 10 minutes to go. So, you know, I'm taking your views into more friend and I am come one more time, baby. Sa Pepe, Pastor, and come about center as I come out the phone and I, of course, Home Estate and Block Factory. They are so amazing. Or more, ebo chitom blocks to do be our paid bema, and Saturday to be a bema, I died to do be. So call me, let's go. All right, my member. Facebook Live and see. Okay, I have a caller. Hello, good morning. Hi, good morning. Mpasho me hoye na onsoe. All right, Mpasho into you. Okay. Na me tell Ofa Joso. Na really make an offer more on we go about one, a demon quick putty or about 2 months. Never 2 months to close up on. So you do about one, even moving in Jamaica, I'm going to assume you are. I have not put the better man. I do not with no cookie. What could tell you? I make a say, you was in his car. Who could tell you that was of 1 hour with my bush of food in the morning? Good play, I'm one. Who was always kind of something. Because once more was a good open. When I put to the question review, you enter question. That's it. And the question, being to a more no more trouble to animal. No more. If I was watching in the picture of my then I said, the chairman is will be the apple. My chairman papa on will be the apple. If you know me, chairman will be the apple. Bye bye. Yeah, I say, so Ofre all the way from Bediako, Eradin Shop, Oko to Abana, so why you and police Joanna, and I'll go to you now. What is it? Oko 100 Ghana, 500 Ghana, 1,000 Ghana for maybe 4 years. I could pay my own people, what's I could pra? What's wrong with you? Position Bayan Edibe Mount. Will be at night MPP and this team. Wakasa, be seen a man possibly. Until we won't find you additional day. Do I have a caller? Hello? Okay. Hello, good morning. Hello? Okay. I think it's a, I don't have a caller on the line. And see my memory, what's up? Diane, good morning. Watching the show inside Impasatia. Inside Impasatia. I love you. I understand that you attended Twansi Secondary School. Yes. Make what Twansi Secondary School. Where from this auntie? Do you want to be sure that I attended? Yes, make what toast. Twansi. Enjoy proud. Yeah. I'm also proud to have you watching. That's it, no. Babies. And let's say, maybe I go for a free. Yeah. Thank you. Next time we have for the account, you didn't add a name. So add a name to it so that I can actually mention your name. I am proud to know that, you know, Twansifo AB She Jumedi.
Let me go here and see. No, this one is unreadable. This is an audio I can't play. So if I calls no and you know offer me, I will pick you up. Good morning, Diane. How are you? Tell Bishop that we love him. Wisdom talk every morning. I am Asantewa. Asantewa, yeah, that's okay. I can't read this one. I have to come here. Which you know, so message about how which is me now I become there. Good morning, Diane. I love your show. Thanks to Offer for always, advising us. The youth of today don't think most of them are dumb because of 100 and 200 Ghana cedi. Someone, okay, 1 2 1 2. Okay, this is. Let me go up. Good morning. Watching the show inside. What kind of I don't know. Even maybe Yeah, your friend. Bishop, I don't think so. Could be our Ghana. Your friend. It's constituency. Oh, like seriously. We know. Oh, and I say you should be proud of baby. Okay, so watching the show, tell Bishop that I love him. Meanwhile, you didn't also add your name, so. So on Jindi and on no crowd for the account so that you wouldn't even know the power. Okay, fine, cool. And see, mommy comment. Okay, please, good morning. Tell Bishop that we love him. International Bible reader. The way he reads the Bible is so amazing. Sure, so full. To shake one my I'm fellas from Sampa, please. You need a wife. Hey, take your time. You get a wife, okay? Don't rush. Because if you rush, you can find a find a man you can do. Hi, good morning. Watching the show inside is it Chichire? No, this one. I could carry Chichire now. Okay, I think so. This is Chichire, and of course, the youth of today, they have to grow up. They have to listen to advice. I love the show because of the advice. And of course, I'm advising the youth to be careful because no politician will help them. If you're not politicians, they be wow. Okay, maybe see. I don't think so. Message be our main kind. So far so good, Bishop. Yeah. Yanko. Then Diana, Papa Ebenezer Dako Yadom. Oh my darlings. Good morning. Sana, Papa is a good to pass. Yet, Chavo, and I know if them sons of she to the prophet in Chacha. Oh, also from Chacha. Oh, yeah, you're watching. Yes. Now, Reverend Moses focusing on me. I'm not sure be. No, because you for another one. The figure that. Papa, Mr. Bossman can't just enjoy a tenant. Catching a $7 and I'm maintaining a car. Our Muguma, Ubetinenka. But then I'm person friend I have fucking. Honestly, you can do friend show. Oh, I see you who say, yes, they be an base. They say channel. And you bet shall read a TV to stay. And see, I'm from I am an how. It shall stay. I owe him who watch and that's all to be BS. I didn't show the baby out there. Radio man. Mrs. Sterling. Okay. Facebook and Amen. Amen. Yeah, call my mommy Kate. What's it, mommy? Me did back up me say me don't be brave. And you know when I say I love you, how it takes for me to say I love you. Nyankopon on sharp brave. When me papa ko je do say mo so me na ma me ofutu nkwa e ma baby a me mu yedu na me na bia erenge bell e wo mtrim me na ma e ho adwendwen kwa me dwenem se ma me sisi rade nyo kese ya first time ya boa for eye Baheba Center to nso agogo ayar sabia na chi ba se bra
yade bi etete no obesade ama as dan call my a home estate and block factory one more say nsase adan blocks one be ma obi frɛ wo mo na wo mo mo sanso na odi for that I kwa wo jape krom papa me say ready on shroud na onyo kesi in fact ujina mechi painting or se me bomb aye ma na me just say de wo ye bia no ensiwie papa echigina pa odo afutu yenya prophet Ebenezer Dakwa Yadom papa erade onimfra dum ekwadum ono sofo chief erade onyamo kese na afi mami kochia mami Georgina okokobe mami ohote say mi cha bebre erade onyo kese na koliko onimho daban kwan okay koliko konkoli ana konkoli konkoli madam ah je konkoli enye koliko ah okay nti konkoli okodi as o kon don pisi Misha konkoli mikocha akoko ohon ti say erade onshao na onyo kete nti ewie ye ko executive producer for the show eye ora samda kus papa erade one shao woni wabusu nyina wo ye no wo ma monye kesida ono no kunchinsem egu nkrata so e ma me betina ha na me de brel me director eye ochunozo the most amazing director maybe asa we are no sa kote aduane ama na me say di e fa open ni si na me so me to be money what aha sanso and a famous any oma e bo me chidom or MCRs mo so mo hweye mo freye mo do messages by we love you adum dum ochna e be samba dan adum bedum mo no ojuna ozo maame and I see a yeah, my many is so amazing. And by forced retirement, yeah, the mouth, yeah, bus end of party, we're happy, and then the money in our family, no, oh, and I'm news what you and your back at us out. Moya sweeter, oh, watching mano, send almost to and you know, oh, Moya sweeter, Moya amazing, ready with Shebu Shanning in yes, yes, three who are yammy. Say or mom home by ma ready shout is him see me ameba now was what would me for will be up and me kwa na won pa de me meba won pa ne ya for ya ko sha me no do o Kumasi 104.1 am for Kumasi pa mid morning no and bro me cha me boss rap or what ya me shout bye homo